Салам алейкум, гьуьрметлу юлдашар. ТӀебиатдихъ вичин къанун-къайда ава. Инсандилай аслу тушиз, ада вичин законрай, вичин къайдайрай яшамиш жезва. ГьакӀ хьайи вахтунда чна МЧС-ди са шумудра эхиримжи вахтара хабар ганатӀани, лагьай 7-8 лагьай числодиз хьанач и кӀвалахар, ина накь 9 лагьай числодин яниз икез марфар кьунин нетижада чи райондин чӀехи хуьрерикай сад тир Кур хуьруьн хейлин агьалийриз зиянар гана. И хабар хьайила, райондин МЧС-дин ва гражданской оборонадай отделдин работникар, руководителар атанва, хуьре вуч хабар хьанва, вуч хьанва, гьикӀ куьмекар гузва, ва и кардин гьакъиндай за суални гузва Тарлан Мажидовичаз. Вуч хьана квез къе куьмек? Заз где-то сятдин 5 агъзур пакама единый спецслужбади, диспетчер зенг авуна, лагьана, Тарлан Мажидович, лагьана, Кур хуьре, лагьана, Кирова каналда яд атана, примерно около 10:15 кӀвализ ихьтин зиянар хьанва, там ихьтин чӀуру хабар атана. Зун гьакӀ лагьайвал сразу низ экъечӀна, и ОСТ руководителдин зенг авуна, и чи аниз входящий, ЧС-диз входящий службайриз зенгер авуна, ахпа чебни исятда экъечӀда лагьана, и амма кӀвалахиз килигиз вуч арада вучиз атанвайди ятӀа. И арада, им вучиз арадал атайвал чаз исятда акурвал, Кировский каналда яд хкаж хьана, уровень цин хкаж хьанва. ОСТ работникри лугьузвайвал, чпи шлюзар вегьена, ихьтин допустимый яд къведайвал чпи регулировка авурди лагьана. Ахпа гьакӀ ятӀани шлюзрин винелай яд гзаф атана хьиз, алахьна атана, и Ашагастальский каналда гьатна. Ина исятда чаз аквазвайвал, Ашагастальский каналда и чи, и школадиз напротив авай чка, диаметр, метрдин диаметр авай турба кваз, гьана бонд образоваться хьана, яни ахпа алахьна хьиз, фена ина агъуз, гьатна яд хуьре, ну, 15-20 кӀвалелай виниз зиянар ганва. Инал пожарный машинарни атана, выкачивать, гьаятра, дворра, кӀвалера итарни, ну, са хейлин зиянар гана. Ну, чна идалай вилик лугьун, чаз хтанвай тир 6 числодиз телеграмма, письмо я Главного управления МЧС России по Республике Дагестан о том, что на 7-8 ожидается сильный ихьтин осадкар, марфар, ливень, град, ветер до 23 метров в секунду. Ну, гьа 7-8 йифиз хьанач, ну, чна гьа аман ихьтин гуьзчивиликай хкудай тушир, ну, им са йифиз, няни кьилемаз гатӀунайди марф кваз, гьа пакамдал хъувуна, ну, марфади ам яд артух хьайила, и кӀвалах арадал атана. Ну, квез акур, гьелелиг килигна, зиянар икебур я инсанриз ганвай? Зиянар чаз инал чна снимагьна авуна, чаз акурвал, действительно, гьаятар абур ацӀанва, ну, фундаментриз, ну, где-то 10-15 кӀвалелай виниз фейи кӀвалер авазва. Ну, чна исятда и яд акъвазарнава, предотвратитьна и чрезвычайной ситуации. Ну, комиссионно обходитьда чун по дворам ихьтин, по, это, комиссияди, КЧС-ди, администрацияди. Ахпа халкьни чпин инсанар, ну, и кӀвалин иесиярни галаз. Ахпа чун тамашда ман гьикӀда, вучда, гьикӀ хьанатӀа. Гьукуматди ахпа вуч куьмек гудайди я? Ну, гьукуматди жедай куьмек чна администрациядани гуда, ахьтин чӀехи куьмекар авазвай туш, исятда, ахпа если Махачкъаладиз представитьна кӀанзава хьайитӀа, гьаниз представитьна, ахтар абур ийида. Ну, кӀвалах комиссияди чи, комиссияди лугьуда ман, вуч хьана, гьихьтин зиянар хьанатӀа. Гьелбетда, и мусибат сифте акунвайди хуьруьн агьалийриз чпиз я, чаз аквадалди. ГьакӀ хьайи вахтунда, Измир стха, куь кӀвалер гьа и сам бондунин юкьва гьатна лугьуда ман. Лугьудайвал. Вуч акуна квез, гьикӀ авай гьалар? Гьалар гьикӀ ятӀа, гьалар, действительно, пакама кьудар жедайла чна зенг авунай, и къаравулдин школадин мурдал лугьуз. Ина ятар акъатна вучда. ГьакӀ чун къарагъна хьиз килигна, действительно, яд алахьзавай, лап зурба физвай яд. Гьа ишкал ман квез куна сниматьна, квез гана ман чизва. Ну, анахъ па зенгер яна, ина халкь къарагъна хьиз, чпи ажда гьар са куьмек хьана хьиз. Ну, гьа квез куна хьи, и бихьна хьиз чка сакинарна яд. Куь кӀвализ кьилди къачуртӀа гана зиянар? Чи кӀвализ гьама фундамент, гьа. Фундамент абур яд фена, так. Артух зарар хьанач, фундамент абур. Ну, ихьтин кӀвалах хьайиди я мад? Ва, значит, и мукьвара, значит, фад хьайиди шумуд сан вилик. Ахватда, ахватда сарвар. И кӀвалах тикрар хьана хьуй, цин месэла. Ахпа хуьдай къайдаяр вуч авуна кӀанзава? Хуьдай къайдаяр авуни сив туькӀуьрна кӀанда, икъвазай цин. Вини сив, гьа шикил туькӀуьрна кӀанда, яна кӀанда, вуч авуна кӀанда, гьа шикил туькӀуьрна кӀанда. Гьа сив гьяркьуьзва и холаз. Я гзаф къвезва гьана ийиз, марфар къвайила гьа шикил ахтуда. Гьа шикил туькӀуьрна кӀанда вини кьил. А так, амачкай вири хъсанзавай. Ну, вилик пад кьунин месэлаяр гьелбетда, гьам вилик пад кьун кӀанда, начало гьа шикил туькӀуьрна кӀанда, гьа шикил яса, ножка. Гьадалай вал гьана, эцигна шлюзарни гьабур алахьна хьиз полностью, ам хьана гьакӀ авай ятар. Ну, къванва марфни, на душна, дуьньядин шартӀар я, шавай кьван шабур, гьакӀ вахари. Чухсагъул. Сагъ хьуй. Халкьдиз телевидениеда, ахпа глав сельских поселенийриз, чна письменной формы, и совещанийрални напоминать ийизвайди о том, что чаз ихьтин программаяр, чаз ихьтин чарар хтайла, чаз ихьтин хатасузвал, ихьтин хатасузвиликай хуьн патал чаз ихьтин письмояр хталмаз, чна вахтунда абурал агакьарзава. Ну, са арада жезва хьи, им кьван ихьтин бес кьадар внимание кӀвалахриз гузвач. ГьакӀ чи халкьдини, гьакӀ тӀимил смеси бязи ихьтин руководителри. ТӀалабда, чаз аквазва, са тӀимил кьван ихьтин яд артух хьайила, гьихьтин кӀвалахар арадал къвезвайди, исятда са кӀвалин къимет гьикӀ ятӀа. Ну, яни ихьтин чӀехи, ихьтин затратар авуна восстановить кӀанзавай кӀвалахар арадал къвезвайди. ГьакӀ тӀалабда и, пользуясь случаем, и телевидениедикай менфят къачуна, ихьтин са хабар атанмаз, вилик пад кьун, вилик пад гьикӀ кьада кьван, къе жуван вилик квай халун са чка михьна, ихьтин вичин растительный ихьтин службайри атана вичиз раз ихьтин, яз гьам вичи по плану авуна кӀанзавай кӀвалахар, но ихьтин чрезвычайная ситуация арадал къведайла, ну, са тӀимил кьван активность проявитьна, вичин кӀвалах са кӀус кьван генани гегьеншдаказ экечӀна хьиз, и кӀвалах са пад вилик тухвана кӀанда. ГьакӀ хьайитӀа, са тӀимил кьван хьайитӀани, и тӀебиатдихъ галаз экъечӀиз жедай туш, ну, са вуч ятӀани са хуьз жеда. Ну, кӀвалах ийизва, ну, недостаточно. ТӀалабда са тӀимил кьван активный ихьтин участие авун гьар са руководительди, ихьтин чи учрежденийри, организацийри. Тарлан Межидович, и гьикӀ ятӀани себебар вуч ятӀа кьиле акъудна кӀанда, вучиз и арадал къвезва и акӀунар, гзафунар, яд алахьунар? Себебар гьабур я хьи, исятда мад за лугьуз халкьдиз ва гзаф пай чи халкьдин такьсир я. Идалай вилик тухванвайди я къанавар, халар, каналар. Ибур салари аралрани фенва, гила анал цӀийиз кӀвалер эцигайбурни ва муькуьбурни. Чи халкь гьикӀ авазва чна? Раз кӀвалер къубуд къерехда ава лугьуз, кӀвале ава, къубуна гьадал жезва. Ахпа кӀвале авай кьван зир-зибил, мусор, кӀарасар, ракьар, ана авай кьван иски пасекаяр тухуз къубур къерехра эцигзава. Чуть уровень ци хкаж хьайила, гьабур яна ци вичихъ галаз тухвана хьиз, ахпа ида варцелай, ада анлай преобразовать жезва бондар. Исятда ина хьанвайди, ингье ина акъуднавай кьван шейэр ава, вири ибур чна чи гъилералди гадарнавайди я гьа халариз, яд хкаж хьайила атана хьиз, ина ихьтин слабый са чкадилай акӀана бонд, арадал атана ингье гьикьван зиянар хьанатӀа акваз. ТӀалабда халкьдивай, исятда и телевидениедиз арадал атанвай ихьтин дуьшуьшдизни килигна, ихьтин кӀвалахар мад тавун.